dia terus mengkhianati terhadap orang yang telah meninggal. Oleh karena demikian, bék tapeuleumah di geutanyoe sayang kepada ureuëng chik, tapi geutanyoe termasuk ureuëng ilanya ureuëng chik, utang nyan hana dibayeue-bayeue. Utang deungon Allah. Utang manusia meunan cit, bayeue. Hareuta na geukeubah, lampôh drien na, lampôh langsat na, tanoh blang na, utang pih le. Nyang peurtama, utang di blang hana bayeue jakeuet ka 4 thon. Nyang keudua, utang deungon Allah ka wajéb haji, hana pernah geujak. Nyang keulhée, utang deungon Allah na geumeusumpah geulanggeh hana tabayeue kafarat. Nyan utang deungon Allah mandum. Utang deungon Allah, nyang peurtama zakeuet, watée udeb droe hana geubayeue. Nyang keudua haji, na pernah seulama udeb geuh keumampuan, seuhat badan, aman jalan, hana geujak. Nyang keulhée di gobnyan na pernah geumeusumpah. Tapi gohlom pernah geubayeue kafarat sumpah nyan meunyoe na geulanggeh sumpah nyan. Nyang keupeuet di gobnyan na geupuasa hana geutinggai puasa dan hana geuteumeung qadha, maka fidyah puasa nyan utang deungon Allah mandum. Ata nyan di geutanyoe ahli waréh kana brat meunyoe badal haji nyoe keu ureuëng chik nyoe beuhai. Sabab ureuëng chik geutanyoe hana niet geujak u haji. Jadi hana payah tabadal. Ya. Kon aneuk badal, hareuta koh ilée bayeue haji keu ureuëng chik. Padub saboh paket haji jitem tapeupah. Kon saboh tiket, saboh paket, mulai daripada teumpat miqat sampai dengan selesai tahlul sani. Padub item? Idéh dari miqat, mulai uroe tarwiyah atau dari Arafah sampai selesai tahlul sani. Ka lheueh mandum nyan padub item? 10 juta, nyan payah tabayeue. Bayeue keupada ureuëng nyang tem tapeupah bak ureuëng. Kenapa kon? Di gobnyan walaupun na niet hana niet geujak, gobnyan sudah ada terbeban kepada kewajiban haji. Keubeutulan watée seuhat jameun jeuet keu anggota dewan hana rancana jak ilée. Pike kaya lam ukeue, rupanya meukrieh-krieh lheueh nyan. Dewan han ipiléh lé, taék sigoe teuk abéh peue-peue nyang na teutab han icop. Óh lheueh nyan meujeuet teuh keu Harlan geutanyoe sapeue tan lé, tinggai teuga meutat sangak-sangak teuk jak u blang ka gengsi mantan anggota. Nyang tinggai teuk bak warong kupi kiban cara mita péng. Sabab di geutanyoe meunyoe ka lheueh mangat cukôp payah bak woe bak sakét. Bak ék mangat, bak treun nyang hék. Seudangkan udeb nyoe, uroe nyoe ék lheueh nyan treun. Uroe nyoe kaya, singoh jeuet keu gasien lom. Geutanyoe meunyoe ka lheueh kaya, dak jeuet bék gasien-gasien, cukôp brat bak teurimong gasien. Cuma cukôp pih jeuet meunyoe ka, nyang bék gasien. Ya. Nyan sifeuet manusia. Oleh karena demikian, wajéb bayeue geutanyoe mandum. Teukeudi hana tabayeue. Aneuk ka hana soe tunggai. Sabab meunoe utang deungon Allah soe tunggai. Baitul Mal han ék geujak tunggai. Teungku Imum pih hana teupeunah geujak peugah pintoe hai nyang keupada seumayang ureuëng chik ka lheueh kaboh, uroe jih peuet goe jeuet keu peujabat nyan. Galom lheueh, galom lheueh geutreun, lheueh geumeusumpah ka lheueh geulanggeh. Ya. Ka lheueh geubayeue. Puasa padum uroe ka lheueh geubayeue. Nyang geutanyoe wali nyang keuwajéban nyang teuselidiki nyan mandum. Hana tabayeue, hana masalah, sabab hana soe tunggai. Sabab geutanyoe meunyoe hana meularat droe di donya nyoe ataupun hana soe tiyeueb teuh hana tapeuduli. Meunyoe utang bak ureuëng laén, meunyoe kaya tunggai, hana tunggai, hana cit. Nyan kiban, almarhum orang tua kita yang sudah berhutang dalam zimmahnya selama dalam hidupnya dengan Allah, yaitu zakat dan sebagainya macam yang tadi itu utang dengan Allah. Nyan meunyoe hana geubayeue lé ahli waréh, sama dengan ahli waréh menganiaya daripada orang tuanya. Orang meninggal. Ha, itu ubena amalan gobnyan neukirém samadiah, samadiah pih jok keu gob di anu keudeh. Ka bayeue utang. Geucok amal saleh gobnyan, jok keupada utang. Hak fakir miskin, hana geujok hak jakeuet. Bayeue keu fakir miskin. Ka na masalah nyoe, khanuri lom nyoe, haji ukeue, lôn sie kaméng, lôn niet pahala lom nyan bahwa nyan keu gobnyan, pahala nyan cok bayeue utang. Sabab utang hana neubayeue droeneuh. Maka padahai péng geukeubah na, dumpeue na. Di pertama, ahli waris itu berdosa dengan Allah karena tidak melaksanakan amanah perintah agama untuk mendahulukan utang dari menguasai. Yang kedua, apa yang dimiliki dan dikuasai oleh waris itu tidak legal, haram, karena itu bukan miliknya, karena masih bercampur dengan hak orang lain, yaitu hak utang orang yang tidak dibayar, tidak diselesaikan dulu. Yang ketiga, dia terus mengkhianati terhadap orang yang telah meninggal. Oleh karena demikian, bék tapeuleumah di geutanyoe sayang keupada ureuëng chik, tapi geutanyoe teumasok ureuëng ilanya ureuëng chik, utang nyan hana dibayeue-bayeue. Utang deungon Allah. Utang manusia meunan cit, bayeue.